prayer warrior inna mi family, but mi finally realize seh mi need, like, a world a prayer, like, di whole world fi pray fi mi, like, everybody weh a Christian and so fi come down and pray fi mi. Mi tired fi evil people seh dead pon mi and mi. And then when dem see now it cyaan work, then it's like dem set it pon mi kids dem. Yuh understand? A bare things a happen to mi kids dem. Chop, all type a things. Yuh understand? Cause dem see seh dem couldn't get mi out. So it come like dem start pon mi kids dem and thing. Yuh understand? Because mi first baby father, yuh understand, it's like fi him gyal, fi him gyal did seh mad pon mi. But yuh see, true, when dem find out seh mi never eat out a garbage pan and mi still clean and mi head still deh pon mi body, yuh understand? Bare, it's like dat spirit deh start spread and people start seh, "Oh, Paris mad now and dis and dat and Ray," and cause a dat she go Jamaica go set pon mi. Yuh understand? Mi second baby father now, it's like, yeah, JR, it's like fi him woman dem now just a set a piece a thing, a piece a spell pon mi son. Yuh understand? Sometime it come like, yuh know, mi see seh him see somebody, like see a ghost and, yuh know, but it's true, mi nuh believe and mi nuh gi certain thing power and dem something deh, but mi know, but mi nuh gi spirit power and mi nuh gi evil power and dem things deh. Yuh understand? So, it's like more time mi see seh him see a spirit or whatever, cause more time mi and him, wi all go somewhere and him just, like, di spirit come and him just start spit pon people or him just start kick people or him just tek up something and start fling and lick somebody, like, yuh know. And then mi first son now, every minute is like a him a get cut inna him face, him a fi get stitches, him and him friend dem a play, a him a fi get hurt all di time. Yuh understand? Pay things. Yuh understand? And mi last daughter now, yuh understand, dis lady now, dis big woman now weh deh wid di man and thing. Yuh understand? She now, yuh understand? She now, mi have a customer, right? When mi do mi customer hair. Yuh understand? And mi customer seh, "Oh, mi meet a new friend, yuh know, and thing." Di customer show mi di picture. When di customer show mi di picture, mi seh, "Jesus, nuh da lady yah did inna court." Di lady come a court dis under disguise pon mi. Yuh understand? Tek picture a mi and mi daughter and everything. Cause mi carry di man go child support and thing. Yuh understand? Di lady come, cause mi nuh want di man, yuh know. Yuh understand? Cause mi nuh run down man. Yuh understand? Cause mi have mi pickney dem, and mi pickney dem a mi friend dem, a mi company dem, a mi everything. If mi don't have sex, it nah go kill mi. Mi still a go be alive. So mi nuh really run down sex and man and dem foolishness deh. As yuh can see, yuh understand, mi nuh hard fi look pon, yuh understand? Mi nuh hard fi fix, mi nuh have on no makeup. Yuh understand? Yuh know, people a go see mi, mi nuh hard fi get nobody, yuh understand? Mi nuh haffi look nobody and dem something deh. Yuh understand? But anyway, di lady tek up picture a mi and mi customer a tell mi seh, "Damn, you really know this girl?" She seh, "You know where I met her? I met her at a voodoo man." Yuh understand? And they love voodoo and thing. Yuh understand? And I see her walking with a picture under her feet, her shoes. The lady got me and my daughter picture a walk with under her foot. The blood of Jesus is against Satan. Yuh understand? Unu a try kill mi from a likkle gyal. Yuh understand? And true mi grow up inna a family yard and children live what they learn. And mi grow up inna a yard weh mi see mi sister dem go church and dem something deh. Mi always a pray and mi nuh gi obeah and dem something deh no power. Yuh understand? So it look like seh a dem things deh a try hold on mi life, because yuh see, mi bless, yuh know, mi is a blessed girl. God always bless mi with talent and bless mi with gift. So and bless mi wid fi be a trendsetter and a leader so people can see mi do things and dem waan follow. People waan erase my past so bad, 'cause my past was so beautiful, was so nice. Yuh understand? Dem waan erase mi past and tek over mi whole life and kill mi and bury mi and dem supm deh. But God is good, yuh understand? Mi all have mi best friend weh a come tell mi seh, "Oh, a mi trust di gyal, that's why mi nuh trust people no more, mi nuh trust friend no more." Di gyal come and talk bout, "Oh, read dis to mi, one girl throw obeah pon mi every year and ting." When mi a read it, mi a cast di spell pon myself. My hand swell up big like brains and my foot. Mi haffi run go a mi nearest family member and dem pray fi mi and bring mi go church and bring mi go doctor and anoint mi hand and anoint up mi foot. But yuh see, through mi nuh gi dem supm deh recognition and mi nuh gi dem, pay dem ting deh no mind, 'cause a one man mi believe inna, and a di Father God weh mek di sun shine. Yuh understand? And mi believe seh if mi get di things dem weh mi know, how mi feel, mi feel heavy like dem put too much things pon mi right now. My likkle five, six family weh a look out fi mi, weh a pray fi mi, my mother and my three sister dem. Dat cyaan really help mi right now. Mi need di world a prayer and mi a cries out fi it because mi nuh do nobody nothing, and Father God know. Mi nuh haffi explain to unu bout myself. God know mi heart and him know mi. Yuh understand? And mi nuh really deserve it. So mi woulda love fi all prayer warrior, everybody, just pray fi mi. See mi son dem, have mi kids dem weh mi haffi live fa. Yuh understand? And mi cyaan go through it like dis. Yuh understand? 'Cause mi a do it by myself. Mi a do it pon mi own. Mi need prayer. Yuh understand? While, man, when mi tell yuh bout, mi finish di argue, 'cause so much happen to mi, it's a long, mi haffi cut a long story short. Yeah, di gyal have mi a read di supm to her while mi a cast di spell pon myself. Wicked bitch. She cyaan 7 or 11. Da gyal deh hide from mi, 'cause mi tell her seh anyway mi see her, yuh know. But yuh know, mi have kids now and ting, but yuh know, yuh still nuh know weh yuh wi do at di end a di day, 'cause people so wicked, and a somebody weh mi tek up offa di street and feed her and clothes her and all these things. Yuh understand? Well, mi have a next friend now weh long after mi just, one day, she know mi long time, she know when mi a keep mi son party, she know when, yuh know, bare things a go on fi mi and bare things, 'cause my son a di first one weh come out a limousine and bare things, seh a 1 year old, and mi start certain things, yuh understand? Which is mi nah brag and boast, because people nah go gi mi mi props. Yuh a go have a lot a people weh a go, lot a devil and demons of darkness weh a go come up against mi post right now. But no weapon that form against me shall prosper, because mi nah acknowledge evil people weh waan kill mi. Yuh understand? 'Cause a God mi seh, yeah. So anyway, yuh have some people a try so hard fi bring mi down, yuh understand? Di girl know mi and know mi life, yeah, and she used to look from di outside, and she finally get di chance now fi come pon di inside, and she act good, she act good to mi, all these things, nice like a nice friend and ting. Di girl tek time come in, tell mi seh she have a pastor friend, yuh understand? When mi check it out, di gyal, di man seh him waan my picture. Di gyal did tek a picture wid mi and mi kids dem at di party. Di gyal send mi picture. Mek mi show yuh how people evil. Di gyal never hear seh mi chat her yet. Di gyal never hear seh mi do her nothing yet. Yuh understand? A just di evil weh she mix up inna, a play wid her head and her brains. Di gyal come, di gyal seh she have a pastor man. Di gyal send mi picture. When mi talk to di man, mi finally get fi understand seh it look like a di same ting weh did happen to mi inna di past a happen to mi again. Yuh understand? Di gyal a set mi up. Yuh understand? Fi all, di gyal did all waan mi send mi money go gi di man. When mi check it out, di man a voodoo man, and mi seh, "God, if this is not of God, show mi sign." And God do show mi sign, 'cause di minute mi step outside, mi and three gyal nearly fight. Three a dem. A true dem nah really push di war di day, mek mi and dem never really fight and ting. Yuh understand? Di gyal send mi and mi pickney dem picture go gi her obeah man. Yuh understand? And then, wait deh nuh, people. tell yuh dis, why mi know seh di gyal really do something to mi and di gyal really fuck mi up. Mi a tell yuh, yuh know, when mi see her, yuh know, mi see di gyal, yuh know, and something seh, "Don't act like yuh don't see her." Di gyal a walk fast, like she guilty or something. Mi all see di gyal and di gyal set so. Nuh waan mi see her, di gyal guilty. Guilty conscience a kill di gyal. She done do her work wid mi already, so she nuh waan no more friend from mi, cause she done do weh she have plan fi mi already. But Jesus in heaven, Father God, have my back, and I will fear no evil. I will fear not what evil people have planned fi mi, fi mi life, fi kill mi, and mi pickney dem and all these things. Weh unu grudge mi and mi pickney fa? Memba seh mi couldn't stop how God mek mi and how God create my kids dem. Inside a mi clean. Yuh understand? So God always gi mi some good looking kid. Yuh understand? Mi all have mi friend come over yah, cause mi son have eczema pon him skin. Di gyal come over yah seh she a help mi wid mi pickney and bathe off mi pickney. Di next day a bare sore deh pon mi son nice skin. When mi son born, mi son look like a water. Him body a water. Yuh understand? Mi nuh know why people always waan fuck up mi and my pickney dem. And we is just normal people, yuh understand? No gyal cyaan seh mi never, one thing mi do, mi nuh beg. Mi never beg no gyal nothing yet. Mi never catch a no bitch yard yet. Mi never do dem something deh. Yuh understand? So maybe a that's why dem hate mi, cause mi always independent. Mi a lucky, lucky gyal weh man always a spend up dem money pon and a gi mi things and all these things. A people, dem never stop. Dem just a do mi things, so haffi do mi things. Unu cyaan leave mi alone now. Unu leave mi alone in Jesus name. Shine di sun pon dem, Father God. Jesus Christ, all evil weh out deh weh a set up fi mi life, weh unu do mi things inna di past, cause unu cyaan see mi and touch mi, yuh know. Unu cyaan see mi and touch mi, cause di strength weh Father God a go put inna mi. All 10 a unu, unu come, cause unu cyaan do mi nothing, cause di strength weh mi feel. Yuh understand? Mi know no gyal, all 10, 20 a dem cyaan do mi nothing. So dem cyaan come face mi. So dem haffi a try dem likkle voodoo and dem likkle thing behind mi back. But Father God in heaven, no weapon that form against me and my kids dem shall prosper in Jesus name. Do mi a beg unu likkle prayer. All di prayer warrior dem out deh, do. Mi know seh prayer work. Mi see it work fi people. Mi see people ask fi prayer and get it. And it work fi people. Unu do. Spare mi life and help mi. Too much, too much enemies. Like di world. It's like most people weh ever know mi inna mi life just a do mi things so and just waan see mi. It's like everybody just turn against mi. For what? I don't know. Ask dem weh mi do dem, dem cyaan tell yuh weh mi do dem. A bare foolishness dem a talk. Yuh understand? Oh, she cyaan keep a friend, this, that way. Cause mi nuh kiss gyal ass. I don't beg friend, I don't kiss gyal ass. Dem always beg mi friend and come in to mi. Yuh understand? And come in to mi fi hurt mi. Why unu nuh leave mi alone? Mi alright. Mi have three friend, King, Royal and Queen. Mi nuh think mi need no more right about now. Only thing mi need right now a di fi all prayer warrior from heaven. People weh really believe inna God, weh really know seh, like all di likkle bwoy dem weh mi hear a pray, Miracle God. Yes, a dem people dem mi waan see mi post. A dem people deh, some prayer warrior mi waan see mi post right now. Mi waan God mek di right set a people dem see mi post right now and pray fi mi and mi pickney dem, and so mi can cut and clear this evil spell, this dark cloud weh dem have over mi and mi pickney dem life. Amen. And God bless who will bless mi. Yes.